Burung puffin adalah spesies burung laut yang terkenal dengan paruhnya yang besar dan warna bulunya yang mencolok. Mereka umumnya ditemukan di perairan utara Samudera Atlantik dan Laut Utara, serta di sekitar wilayah Arktik. Puffin memiliki kemampuan baik dalam berenang dan terbang, meskipun terlihat canggung saat berjalan di daratan. Mereka biasanya bersarang di tebing dan gunung berbatu di pesisir, menggunakan paruh besar mereka untuk membawa makanan dan burung muda. Puffin sering menjadi daya tarik wisata di daerah perkembangbiakan mereka, seperti Kepulauan Faroe, Islandia, dan Kepulauan Shetland, di mana mereka dapat dilihat dalam jumlah besar selama musim bersarang.